Sia Thang Pu, nuam na? Sawm lek kong tai pak se le lo. Guai, tuni Topa min tawh biakpiak khopna hih bangin a sa banin a thakin ah i neih khop theih manin Topa min phat masa hang ei. Hih lai-ah mi lui zong om ding, mi thak zong om ding. Topa min Sabbath ni-a phat khawm thei ziazia ding hih manin ah tuni hun hoih hun nuam hong pia a, ni guk sungin a seven bawlnate khempeuh hong gualzawh Topa min i phatna in ah, Topa lungdam ko kawmin ah Topa min phat ziazia ni ci-in ah zaw nuam ing ei. Tu-in ah song, song ahi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntung in hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah nangmah na khempeuh a bawlpa, ko mihingte hong bawlpa na hihnate tuni-in ah a thakin ah kipsakna le Topa Pasian, kote mawhna panin ah hong tankhiapa na hihnate a thakin ah Topa Pasian, ciaptehna in ah na Sabbath ni-in ah na mai-ah hong kun hi ung. Ka hihna bangin ah hong pai ung ei Topa, nangman hong sang in. Na minthanna hong zatsak in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, nute ni hi mah leh nute tungah nangmah hong liansak a, nangmah hong sangsak a, nangmah hong pahtawi a, hun pha, hun nuamtak nong zatpih dingin ah Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Happy Mother's Day. Happy Nute Ni. Happy hia guai, i nuam hia, nuam i sa hia, nop hia? Ai. Nuam mate guai, kian citciat ni aw. A nuam theithei, a tangzai theithei, a maitai theithei om ding ngei biakinn sungah. Tuni sun hunpi i hun zat zia ding tawmkhat hun zasak ning. I hun honna dingin kipatna la dingin ah ZBC 360 hi ding a, tua khit tak ciangin ah khukdin thungetna, a huam thungetna Sia Cin Ngaih in neihsak ding hi. Tua khit tak ciangin ah la Lawmpau Neu tung pan hi ding a, tua khit tak ciangin ah sumpi hanthotna, sumpi hanthotna sungin ah Pa Kim Neu in la khat hi ding hi. Tu-in ah a masa pen in ah i neih ngei zel ahi khat le khat kimuakna, kimeltheihna, maithak muakna nei nuam i hih manin ZAC pawlpi hi, ZAC biakinn hih munah hong kikhawm cil a khat veina i om khak le hehpihna tawh zahtakna lianpi tawh nong din nadingin hih panin ah hong thum ung ei. Khat vei hong kikhop masak pen na om kha hia guai, hong kikhawm cil. Kimeihsetna khat nei ni aw, i kitheih nadingin ah hehpihna tawh khangnote in mic na piaksak ve uh a maw. Min tawh, khua tawh, pawlpi tawh, Malaysia bangci dia, vai ci dia bei a. Neng khat tawh hehpihna tawh nong gen thei uh dia. Kei ka pianna ka khua bel Zozang, Kham Zozang hi na. Ka min bel Hau Zo Suan hi. In hih Adventist pawlpi sungah KLSAC ah na lut khin ing. Tuni bel hih tengah hih biakinn ah ka khatvei kikhopna hi. Sianu a le. Sianu na min nong gen thei dia. Kei maw, ka min Cing Lu Niang. Lu Niang maw? Aw, lungdam ei. Ya, kel, Topa Pasian in ah thupha hong pia in ah, mailam hun ah a hoih zaw, cing zaw, pha semsem dingin ah hong kikhawm thei dingin ah a thupha hong buaksuk ta hen. Tu-in ah kipatna la sak nai ni in ah, la makaite a sam hi pah ni. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Lungsim a pha mihingte aw, Topa tungah na lungdam un. Topa a tel mihingte aw, na lungmanna paisan un. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah na lungdam un. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah lungdam khin un. Lungdam pen un Topa in ah, leitung vantungah pha bel hi. A thupha la pate tawh hong uk a, eimah hong phel hi. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah na lungdam un. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah lungdam khin un. Topa a ding galkapna ah, galte hong zo dek hang a ci. Topa galkap mangte in ah, galte sangin a tamzaw hi. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah na lungdam un. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah lungdam khin un. Sun lai-in khua hong mial hangin, zan lai van hong khup hangin ah, na lungsim na mawh lo ding hi. Um in galbei mah teng thupha. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah na lungdam un. Nuam un, lungdam un, nuam un, nuam un. Topa tungah lungdam khin un. Hukdin thuanna nei khawm ni. Thu ngen ni. Van a sang bel a om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate hangin ah tu kal sung tawntung nong cing nong kem a, haksatna, buaina, lungkhamna kawmkal panin ah tuni-in ah nangma mainuai ah hih bangin ah Nangmah bia theihna hun hampha nong piak manin ah lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni in ah kong paipih uh mawhna, khialhna le hoih lohna khempeuhte mawhmaisakna teng pia inla, kong thum kong ngetna kong tanate nangman ah hong dawng zang ngiat ta in, tuni hih lai-ah hong pai Topa pawlpi mi khempeuh tungah nangmah i Sabbath siangtho tawh kisai thupha teng buak inla, lungnop tawldam suahtakna thupha teng pia in, haksatna tutuam nei a, lungkham sinkhamna nei a, leiba sangba an nei mi tampi om khak leh zong, Topa, amau haksatnate pan ah nangman nang gualzawhna teng pia inla, lungnop khamuannate nangman hong buak sung ngiat ta in, tuni in ah Topa, hih pawlpi sungah nangmah maithak ahi Pa Hau Do Suan le Nu Niangte nong puak manin lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni amaute kitangsapna thuphate nangman pia in ompih ngiat inla, mailam kalsuan nangte kipan ah nangman na ngelbit ompih ngiat ta in, mailam ciang zong Topa hun a ngah sial un, hih lai-in kikhop theih nang ah zong nangman ah thupha hong piaksak ngiat in. Tuni in ah Topa, ka Kawlngam leitang uh ka et uh tak ciangin ah lungkhamna, lungzikna, thaui thautang khat launa, ngitgelh dangtakna a kipan haksatna tampi tak tuak hi ung. Nangman hehpih inla, Kawlngam thupha hong pia inla, ka Zogam uh thupha hong pia ngiat inla, nga le sate om nawn lo a, Topa aw, kilemna, daihna thupha teng pia inla, nangmah thu sungah nopna ngah a, nangmah nuamtak a kong biak kik theihna hong na, nangman Kawlngam thupha hong pia inla, hong uk in kumpi hoih kumpi phate nangman vaihawmsak hong pia ngiat ta in. Tuni in ah hih Malaysia gam sungah ngaltaina, ngambelna om hi ung. Topa, hih kumpite hong hehpihna hang tawh om thei khia manin, hih kumpite zong thupha hong piaksak ngiat ta in, amaute thupha ngah le ko zong ngah hi ung. Hih gam kum mite ahi zongin Topa, kumpi nasem a tuamte, amaute i kitangsapna thupha teng buaksuk ta in. Topa, tuni UN makaite hong phawk hi ung, amaute hangin ah zong hih lai-ah nuamtak om thei hi ung, amaute i vaihawmna, ngelna, tuamna, sawmnate ah mapai dopainate le ko ngambel mite na thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, amaute cidam ludamna teng piaksak ngiat ta inla, Topa, UN ngah nai lote UN tampi tak ngah theih nang ah zong na a sem a theih nang ompih ngiat ta in. Tuni hih lai-in kikhawmte zong Topa, UN ngah nai lote UN ngah theih nang ahi zongin, nasep nei lote nasep ngah theih nang ahi zongin, tuni pawlpi mite Sabbath siangtho off day ngah lote zong ngah theih nang zong nangman ompih ngiat ta in. Topa, NGO tutuam nasemte zong na, ka zuampite uh ahi zong phawk hi ung. Tuni in ah amaute tung cidam ludamnate zong piaksak inla, Zomi tampi takte na thupha hong hisak zel ngiat ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, naupai nupite phawk hi ung. A masa in ah Topa, nangman in ah haksatna tampi om mah ta se leh, naupai nupite thupha nong pia, nong hehpihnate, nong musaknate lungdam thu kong ko hi. Tuni in ah Topa, Nu Kim Nu, Nu Cing Lek, Nu Mang Nu, Nu Ruth Dim, Nu Nem Nu, Nu Khawm Nute phawk hi ung. Topa, amau tung kitangsam cidam ludamnate thupha teng pia inla, MC pai ciangin ah zong Topa, siavuan siamahte maipha mu a, a kitangsam sum le paite zong nangman vaihawmpih ciang a, suah hun ciang zong ki-at kikheite kul lo a, nau cidam a nu cidam kikhen theih nang ah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Cinate ahi Nu Cing Khan Lun, Siamah Cing No, Nu Dim Za Niang, Pastor Thang Kap Tuang, Pi Mang Nian Cing, Nu Cing Man, Pa Thang Pi le veng tuamtuam a om ahi damlo pawlpi mite ka phawk uh hi. Topa, tuni amau omna ciat ah thupha hong piaksak inla, cidamnate ngahsak inla, Sabbath siangtho tawh kisai thuphate ngah a, Topa Pasian aw, nangman na khut lawngna tawh damnate ngah a, Topa, nangman a nek a dawn zatui zahate kipanin ah thupha na piakna hangin ah dam siangthote a ngah theih nang zong na ompih ngiat ta in. Tuni thongkia hi Lucas nu le pa ahi zong, Pi Bu zong phawk hi ung. Topa, a masa kong ngette zong nong dawng a, suahtakna ngahte zong lungdam thu kong ko hi. Topa, hih om laite zong nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni na ka phawk khak loh zong tampi tak om hi. Kimat kihenna hang lungkham sinkhamna a thuak, nasep neih lohna tampi tak lungkham sinkhamna a thuakte hong phawk hi ung. Topa, nangman omna ciatciat thupha piaksakna, cidamnate ngahsak ngiat ta in. Topa, nangman a tuni in ah ka siapa na hanthawnna hong pia hi man lungdam hi ung. Nangman thupha hong piaksak inla, zatsak inla, sathau nilhsak ngiat la, kua za a ngai mite na kha lang kilamthangna i theih nang nong ompih nang le ka hun khempeuh ah Kha Siangtho tawh nong makaih a nong ngawlzawhpih nang deih in ka Topa Jesu min suang ngen Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko kicing taka khukdin thungetsak, thungetna hong neihsak Sia Cin Ngaih tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah sumpi hanthotna Sia Mang Pu in nei ding a, sumpi hanthot khit ciangin ah sumpi kaihkhopsak dingin ah Upa Mang Tawng le Pa Neu Khup seh ni-in ah, sumpi kaihkhop sungin ah Lawm Pau Neu in Pasian min phatna hong nei ding hi. Amau teng tu-in ah zahtakna lianpi tawh a kizomin ah sam hi pah ni. Tuni sumpi hanthawn thei dinga cidamna hong pia le hunpha hong pia Topa tungah lungdam ing. In, eite i kihatthot sangin ah Paul in ah, Khristiante, ama hun lai Khristiante maw, a hatthotna Lai Siangtho mun khat hong sim nuam ing. Korin nihna a lian 9 a neu 6. Note in na phawk ding uh thu panin khaici tawm a vawhte in tawm mah la ding a, tampi a vawhte in tampi mah la ding hi. I simkhiat a kammalte Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah hih lai-ah piakkhiatna a gen hi in ah khaici tektek zong hi tuan lo mate. In ah piakkhiatna tam a piakhiate pen Topa in thupha pia in ah amau a ding bek tham lo a piakhia zo semsem dingin ah Topa in thupha pia thei hi. Phalna tak tawh a piakkhiat nak vua leh maw. In ah ciangin ah khaici ngiat zong ei lamah khaici khawng i tuh ciangin ah hi leh bel khat veivei ciang khuahun hoih lohna hang ahi zongin ah, zusa vasate hangin ah zong tampi i vawh hangin ah zong tampi ki-at lo kha thei hi maw. Hih Lai Siangtho in bel tam a vawhte in tam at ding ci-in ah, ahi hangin ah khat veivei ciangin ah tua dan hi loin ah, khuahun hang ahi zongin ah, gamsate hangin ah zong i lak loh hun zong om thei hi ta mah leh Pasian a dingin ah i piak a, ahih nak leh pen tua bangin ah at loin ki-om lo ding a, ki-at veve ding, ki-at tektek ding hi. Topa in hong atsak ngiat ta hen. A piakhia mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tu-in ah sumpi kaikhawm dingte tampipi a kaikhawm dingin ah maw, a khia zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni nute ni, itna ni zong cih theih maw. Sabbath ni hi in ah, nute hun zong bawl ding ahih manin ah, tua tawh kizui in ah Jesu in leitung mite hong itna a liatdan kamtuam tawh unknown tongue hi lo in ah another tongue cih khat suak ve maw. Kawlpau tawh sin le sak thuah dih ni ei, na ngaihsak dih uh. ဖို့ရေ အိုး သန့်ရှင်း ချစ်တွေ သန့်ရှင်း သခင်ဘုရားချစ်က သန့်ရှင်း လုံးဝ ညစ်ပေနေတဲ့ အပြစ်တွေကုန် အတွက် ဖြူစင်ဖို့ စင်ကြယ်ဖို့ ကယ်တင်လို့ ကျေးဇူးနိုင် စည်သူနိုင်များတဲ့ ချစ်ခြင်း အပြစ်မဲ့ခဲ့ပေမဲ့လည်း သက်သေခံခဲ့ ဒီကမ္ဘာကြီး အပြစ်များ လွတ်မြောက်ဖို့ရေ အိုး သန့်ရှင်း ချစ်တွေ သန့်ရှင်း သခင်ဘုရားချစ်က သန့်ရှင်း လုံးဝ ညစ်ပေနေတဲ့ အပြစ်တွေကုန် အတွက် ဖြူစင်ဖို့ စင်ကြယ်ဖို့ ကယ်တင်လို့ ကျေးဇူးပင် နိုင် စည် ကယ်ကိုနိုင် စည်သူနိုင်များတဲ့ ချစ်ခြင်း အပြစ်မဲ့ခဲ့ပေမဲ့လည်း အသက်သေခံခဲ့ ဒီကမ္ဘာကြီး အပြစ်များ လွတ်မြောက်ဖို့ရေ အိုး သန့်ရှင်း ချစ်တွေ သန့်ရှင်း သခင်ဘုရားချစ်က သန့်ရှင်း လုံးဝ ညစ်ပေနေတဲ့ အပြစ်တွေကုန် အတွက် ဖြူစင်ဖို့ စင်ကြယ်ဖို့ ကယ်တင်လို့ ကျေးဇူးပင်။ Topa'n minthanna tansak ta hen. Topa min phatna hi ding lametna nei khawm kik hi ni. Pa, thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi'n zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. I sumpite ap ni. Topa, tuni Sabbath ni cidam takin na tate hong kaikhawm in ah Topa, tua bek tham loh ka pumpi bek uh hi loin nangma kiang pana hong pai nong piaksa sumpite, sawma khatte ahi zongin, lungdam sumpite ahi zongin, lawmbawmte ahi zongin ah nangma khutmuah kuak sungah kong ap kik uh hi. Nangman thupha hong piaksak inla, khamangthang tampi a man sumte hong suaksak in. Hih thu khempeuh Jesu min suangin na hehpihna kong ngen hi, Topa Pasian aw. Amen. Amen. Kik ni. Kawl la ngum ngek tawh Pasian min phatna nei lawmpau ne vai zon sumpi kaihkhopsak upate zon sumpi hanthotna nei apna lungdam kohna neihsak Sia Mang Pu tungah hi zon lungdamna thupha lianpi ko hang. A pia mimal kim le a zang khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tuna a tuam vilvel special song Pa Kim Neu tung pan ngai ni ei guai. Koi khatvei khut beng sin ua guai, khut betna tu muak dih nei Pa Kim Neu. Happy Sabbath. Tuni-in ah Pasian min phatna hun manpha Sabbath ni siangtho ngahsak masa in ah lungdam ko ing. La kong sak ding ahih leh Nuam Lua Ing cih tawh Pasian phatna nei khawm ni. Vantung vang lianto khawm nusia in, Topa nong itna leitung mi ta dingin, na nunna nong pia Topa nong itna aw lamdang, itna nei Topa. Calvary mual lam manawh in pai, cilpi pa bet bawlsiatna nong suak, Topa nong itna bang tawh teh thei keng. Topa lungdam si, Topa nuam lua ing. Keima gitlohna hangin Calvary-ah a tapa a neisun nong pia maw? Hong nei lo itna tul thei lo, itna kei mawh nei pipi nong it veve. Calvary mual lam manawh in pai, cilpi pa bet bawlsiatna nong suak, Topa nong itna bang tawh teh thei keng. Topa lungdam si, Topa nuam lua ing. Keima gitlo tugu mual-ah ka mawhna teng nong sawp siangsak. Na pangpi tei tawh hong kidaw lailai lian lua e, Topa nong itna. Calvary mual lam manawh in pai, cilpi pa bet bawlsiatna nong suak, Topa nong itna bang tawh teh thei ding. Hi kei lungdam si, Topa nuam lua ing. Calvary mual lam manawh in pai, cilpi pa bet bawlsiatna nong suak, Topa nong itna bang tawh teh thei keng. Topa lungdam si, Topa nuam lua ing. Zak nop ei mah ta guai. Siam hiauhiau mah mei ing, sasa le mah zong sau vei lo a VC kim neu khong suak thei ding hi. La la siamin, aircon bawl la siamin, a phel zong siam hi. Aircon thuah nuam khawng, a phel nuam khawng i om leh kicontact thei hi Pa Kim Neu. Tuna church choir, pawlpi choir sam ding hanga amau i kigin sungin a kithawi sungin ah Siapa thubulphuh Lai Siangtho simna nei ning. Tuni Siapa thubulphuh ahih leh thupha ngahnu cih hi in ah, Lai Siangtho bulphuh ahih leh Paunak a lian 31 a neu 28 hi. Paunak a lian 31 a neu 28 hi. Ama tate tho-in thupha ngahnu aw ci uh a, a pasal in zong amah a phat hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian in mimal kimtan ciat ding thupha hong piaksak ta hen. Tuna pawlpi choir sam hi ni. Hello, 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 hello. Hello? Hello, pai maw, pai lo? Happy Sabbath! Happy Mother's Day! Topa'n tuni biakbuk siangtho ah amah biakpiakna a pia ding hong pai a tate khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah pawlpi in ah kum sim a i zat ahi nute ni hun nuamtak i zang thei a, a diakdiak in ah tuni in ah nute a kim thei bang pen in ah hong pai in ah kong lam-en uh a, tuni in ah nute kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Kong muak uh hi. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. I kimuakna pen hihte bek hi lo in ah, hiah i pakte zong special mahmah hi ve maw? I pakte zong special mahmah. Tua khit ciangin ah, nitak ciangin ah special mahmah om lai ding cih dan ahi ve. Nute adingin ah maw? Bang hang hiam cih leh nu le pate pen i leitung Pasian. Hih leitungah a nu a pa a zahtak kei a leh vantunga Pasian pen a thei lo ding ahi ve maw? Tua manin ah i muh theih ahi i leitung Pasian a it a zahtak a pahtawi siamte in ah vantunga na khempeuh a bawlpa pahtawi pelmawh ding hi ci maw? Tuni in ah a thakin ah eite in ah i phawk a, tuni i thulu ding pen bang hiam cih leh, thupha ngah nu maw, thupha ngah nu hi ding hi. Thupha ngah in ah i nute in ah thupha ngah maw, thupha ngah. Ahi hangin ah thupha a ngah nading un ah amaute in ah a thuakna uh, a sepna uh maw, tampi tak om a, tuate khempeuh tuni in ah hihte in ah Jesu Khrist i hong itna a gen hi cih tuni in ah hong gen nuam ing. Tuni a i sermon ding pen bang hiam cih leh kawltu nek dan hi ding ahi ve maw? Kawltu pen pawlkhat in ah guai a tamzaw in koi teng pan kine a leh, a lu lam pan maw, a taw lam pan? A lu lam pan mate. John in thei lua maw? John pen a pil mahmah hi in ah amah a nuak te zong tuam nuak se maw? Nunga a nuak dan hong gen uh teh kei bang tha ngah lua a maw? Ka le lungdam hang ei tuni. A nu tungah bang hiam cih leh thupha ngah nu ci ding uh a maw, thupha ngah nu ci ding. Tu in ah khat behlap lai ni aw. Khat behlap lai ni. Paunak a lian 23, a neu 22-na. Tua takah bang ci hiam cih leh, na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Na pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. Nu le pa pen a kikhen thei lo hi ei maw? Tuni in ah nute itna thu gen ni. Ahi hangin ah pate itna zong neu sek peuhmah kei ni. Pate ni ciangin ah pate itna zong gen ding, nute itna zong neu sek peuhmah lo ding. Tua gel itna in ah Pasian itna a langsak ahih manin ah tuni in ah eite in ah nu le pa i itna a thakin ah lungngai khawm ding hi hang. Guai, nu ni pa ni mate hong pai, hong tun ciangin ah Facebook ah ka sim ngei khat om e maw? Pawlkhat in ah bang ci hiam cih leh, nute ni pen, ci ve, nute ni pen zite ni hi lo hi. Ci zanzan e maw? Nute ni pen zite ni hi lo hi ci. Khai le, nu nei lai teng khut lam sin vua le, nu nei lai teng. Mate, lungdam huai tampi takin kinei mate. Nu nei nawn lo teng le khut lam sin vua le, nu nei lo, nu nei nawn lo. Honpi khat ki om ai ve maw, nu nei nawn lo om. Ci bangin ah i om a. Ei ang na hih leitungah Christmas khawng zong pen i ngaklah mahmah hi na. Christmas pen pawlkhat in ngaklah mahmah hi, pawlkhat in kihta mahmah. Bang hang? Innkuan kim hun nuam taka i zat ahih hangin ah kum sima kikim dek lo hi. Pawlkhat a dinga lunglen hun hi leuleu. Ahi na. Pawlkhat a dingin ah khasiat hun zong hi in ci. Pawlkhat a dingin ah lungdam, innkuan kim hun ci bangin ah a om a. Hih nute ni i cih zong pen tuni in ah nute a nei lote a dingin ah lunglen ni zong om kha mah inteh. Nute a dam lai hangin ah Kawlgam ah om in ah i ngaih thei tuai laitak zong hi ding. Mate. Ahih kei leh hih takah i nute mahmah om in ah tua i nute tawh nuamtakin ah hun i zat khop lai zong hi thei. Maw. I dinmunte kibang lo. Tua khit ciangin ah nute ni ci-in ah, nu vei kei nu ci-a hong sam ding zong nei lo ing a ci-a a na thanem simsim zong om ding. Ahi na, i dinmunte tampi tak kibang lo a. Ahi hangin ah tuate a kibang lo khempeuhte Topa in ah thei a. Maw, khat ah na thanem hangin ah khat ah Pasian ah thupha hong pia ding hi. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Kei le, nute ni pen zite ni hi lo hi. Cih dan khawng om ahi ve maw. Ka gen nop penpen ah bang om hiam cih leh, nute i neih leh nute pahtawi ni. Nute bek i thupitsak hangin ah ei papite in ah a diakdiakin ah i zite pen i tate i nu hi ve. Mate, tua manin ah tua a nute zong pahtawi siam ding hi. Tuma kum 30 le cih lai-a hong nusia ka nu pen ken ngaihsun ding in ah ka zi phawk lo ding, ka tate nu pen phawk lo, a tua teng ngaihsun in ah kha kunkun leng nute ni khiatna om lo ve maw. A dam lai i kipahtawi kana a minpha om lo hi maw. Bek tham lo in ah tua ahih manin ah nute ni i cih pen i tate nute maw. Hih taka pawlpi sunga nute khempeuh hong huam hi cih maw. Tuni in ah hong gen nuam ing. Pawlkhat leuleu in ah bang ci hiam cih leh, a zite khawng pen nu aw, a nu aw, mate. Tua khit ciangin ah a pasalte pen a pa aw ci-in ah, na pa hi lo hi, na nu hi lo hi, tua bangin ah sam ken, U Thang, U Kim, mate, U Cing, Nau Cing cih dan in ah kisap ding hi, ci se ve maw. Ahi na, ahi hangin ah maw, a taktak a cih leh i tate nu hi in ah a nu aw, a pa aw i cih zong pen a khelhna om peuhmah lo. A tua ciangciang a pawlkhat in ah gul hik cih, gul hik, hik cilget a cih dan a mate. A tua khel nono a kigen thei ahi hangin ah tuni in ah i gen nop penpen ah bang hiam cih leh, tuni in ah leitunga pawlpi sunga nu khempeuh a kipahtawi ni hi cih maw, tuni in ah hong gen nuam ing. A nute, a pate tuni in ah Topa in thupha hong pia hen la, hong makaih ta hen. Kei le, nute itna pen guai, i neu lai in ah ahi ding mah kituat in, kum 10 khawng i hih ciangin ah i nute i itna damdam a kiphawk, kiphawk to semsem, nupi papi te kiphawk semsem hi maw. Ka lawmnu kiangah, nupi papi khit teh i nu le i pate i, i nute i itna phawk semsem hang ka cih leh, bang hong behlap lai hiam cih leh, hong nusiat khit teh kiphawk lai, kiphawk zaw lai hi ci ve maw. Ahi na, hong nusiat khit teh i kampau zongin ah i sep loh khak, i kisik tampi tak om lai hi maw. Tua manin ah nu le pate a damte mi hampha i hi a, a dam lote i hi a leh zong pen i lungsim a i ngaihsut a i tate a dingin ah bang nusiat theih ding hiam cih maw, i lungsim in ah zah ngaihsun ding hiam. Kei le tuni in ah, a masa pen in ah, ka lungsim a hong suak khat om hi a, thusuak khat ci mai ni maw. Guai, hun nuam takin a zang ni maw, ko hih lam a hih pulpit lam pan a nai pen 11 le a lang lian sa te maw. Tete, dente, hun ka zat bang khat a leh a sau pian a leh zong telsiam un la maw. Ka le tu laitakin ah nu a dam lai pen Pasian thupha hi ei maw. Hih biakinn ah hong pai nute khempeuh lak panin ah a u pen khat teel ni. A upa pen. Kua ummawh i hia le, kua i dong tam aw. Pawlpi sunga thu thei pian ding. Kei le Sia Pau Neu, kua u pen diam, nute lakah a u pen ding khat, na ummawh khat hong gen uh. Malaria nupi e. Bang e? Malaria i pi e. Sia Thu Bung nu maw? Nu Dim maw? Nu Dim sanga u zaw na om uh na, kua i khut hong lam dih ve vua. Om kei ang mate. Kei le Nu Dim a mai-ah hong pai dih uh le. Guai, Nute a dam laite hampha mahmah. Pasian na ka sepkhoppih siapa, ka nupa vua ka gen thei uh ahi, amau a nu le a pate dam ci-in ah ka en en uh ahi ve maw. Tuni-in ah cidam takin ah Kawl ah om bek tham lo-in ah maw, Malaysia hong tung thei hi, halleluiah. Nu Dim nang, koi, koi, mai, pina tawh. Nu Dim nang kum bangzah pha tu laitak? 79 ci pong ve. Oh, 79 thupi lua maw. Nu Dim pen kum 79. Pa Go zong 79 mah hi a le. A nupa vua cidam in ah Topa'n thupha hong pia lungdam lua. Kum 79 pen Pasian thupha hi ei maw. Pasian thupha, amau hong dampih, tu le ta adingin ah hong dampih ngiat hi a, lungdam peuhmah hi maw. In ah, bangmah a cih tham kei ta zongin ah hiah letsong maw, ka hong pia ning ei leh. Lungdam mahmah. Lungdam ei. Ka nu bang dam suak hi leh, Nu Dim sangah kum 2 khawng bek a uzaw ding e maw ka nu pen. Ahi hangin ah tuma kum 37 a kei ka nu in hong nusia. Na siapa in ah hiah nu dam lai nei, tua pen lungdam mahmah maw. Dotna khat aw. Tua leh Nu Dim, tua kong letsong piak pen gentehna in ah pek 10 bang hi leh maw, pek 10 bang hi leh Pa Go pek 5 na pia phal dia? Phal lua e. Phal lua ci maw, lungdam lua, nupa i ci pen tua hi lel lai ve maw. A vekin hong ngen leh na phal dia? Phal veve. Lungdam lua, Topa'n thupha hong pia ta hen uh le, na pai uh le. Pek 5 pen phal lua in ah, pek 10 pen phal veve. A hiang a phal lua tua kai maw. Lungdam ei. Nu le pate hong dampih pen Topa thupha hi maw. Guai, nute i cih pen, inn sungah nute pen vang i piak siam a i pahtawi siam pen thupi mahmah hi. Nute mah suakta takin ah tate thuhilhna ahi zongin ah hong tai maw, hong pattah in ah suakta taka, lungdam taka, mate, tate thuhilh a, khat veivei ciang zong a lungkim lote zong hong hak mai ding e maw, nute. Tua banga suakta taka nute omna innkuan pen inn nuam hi e maw. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Inn khat ah ci ve maw, a nu heh lua in ah, a naupangte bantai ci ve maw, bantai in ah, no teng ka thu hong mang lo. Na vek un ah inn pua pan, inn pua pusuak sin vua. Ka nawitui ne teng inn pua pusuak sin vua. Ci-in ah, a tate kigual deuhdeuh in ah, paipai in ah, a lawmpa'n kei zong maw, na ci leh kilo. A lawmpa'n zong na na tep ngei hiam thei khang maw. Innkuan maw, innkuan. Ei, i gen nop penpen ah bang hiam cih leh innkuan nuam i cih pen nute suakta taka innkuan, innsung lepna ahi zongin ah vai a na hawm thei a maw, tate a pantah theihna pen innkuan nuam hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Kha le, nute i cih pen zong a kicing om ding, kicing lo zong om ding, i lungsim a pusuak ahi hangin ah a reason om ahi ve maw, a hang ci mai ni. Tua a hang a phattuam ngaihna tate a ding ahi zongin ah maw, khat veivei ciangin ah Pasian in deih hiam deih lo hiam sangin ah, gentehna in ah a tate a ding, innkuan a dingin ah phattuam ngai lua a maw, Pasian deihna simin ci mai ni maw, bang ci a, a simin khat, a deadline khat pen a palkhakna zong om thei hi ei, nute pen maw. Gentehna in ah phattuam ngaihna le maw, zong huaihamna zong na pawlkhat om ding ahi ve maw, huaiham nute ci mai ni, a topic neu khat ah. Tua takah bang hiam cih leh, Evi bang pen phattuam ngai ahi ve maw, phattuam ngai mahmah in ah pil nuam ahi hang maw, aman tua nek loh ding thei a nek khit ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah bek in ah ne lo in ah a lawmpa pia ahi ve maw, a phattuamna, phattuam a ngaihna ci mai ni maw, phattuam a ngaihna. A zenzen in ah Kain le maw, Abel-te bang a dam lai hi leh pia nuam lai ding, tua zah a phattuam nute ahi ve maw. Ahi hangin ah Pasian phal lohna phattuamnate na na sem khai mah in ah tua tungtawn in ah Kain le Abel-te in ah gimna thuak mawhna sungah a vekpi a a kipai ahi ve maw. Nute pen phattuam ngai lua kisa. A taktak ah Adam in ah ci ahi ve. Tua sia le pha singgah pen Eva in ah hong la in ah ne in a cih ciangin ah nang na ne hiam ci. Ne mah ing a cih ciangin ah nu ei, ka lawmnu ne ci leng, ka lawmnu in ah hong nusia leh kei guak bangci mawk ding ci theipipi a ne ci ve Paul in maw. Theipipi a ne. Tuate a nute tungtawn a zong pen haksatna zong hong tung ahi hangin ah hihte khempeuh pen phattuam ngaihna hi maw. Tua ciangin ah a nihna ah Lot zi maw, Lot i zi pen guai, Sodom le Gomorrah pen hong kang ding hi ta hi ve maw, hong kang ding hi ta. Vantung mite in ah paikhia meng, paikhia meng a cih ciangin ah Lot kiangah na innkuanpihte zongin ah na naivaite om hiam, a manlang in ah pai inla va sam in a cih ciangin ah Lot zong va pai. A taktak a Lai Siangtho sungah en leng Lot in ah bang ci hiam cih leh a makpate va sam ci ve. A makpate i cih ciangin ah a tanu mokhak khitte ei ve maw. Amah in ah tua tanu nih bek tham lo in ah tanu dang zong nei a, tuate in ah pasal nei a maw, inntuan khin a, tu le ta tawh kiptak a a om hi a. Tuate a va sap ciangin ah amau na na nuihsan mai ve maw. Na na nuihsan in ah ngah zo lo. A tawpna ciangin ah Lot tawh a zi tawh, tua khit ciangin ah a tate gel tawh amau teng paikhia a. Tua takah Lot i ngaihsutna ah hih takah bang hiam cih leh Bible commentary le maw, hih Jews traditional commentary ah en leng pen Sodom le Gomorrah i hauhna le nopna bek tham lo in ah maw, Lot i zi in ah tua banga cikhuam a suahna bulpi pen tua nopsakna bek tham lo in ah bang hiam cih leh a nusiat ahi a tanute le a makte le a tu a tate maw, a tu teng, tua teng a khenlahna mah in ah Pasian phal loh nunghei kei un a cih pen nunghei kha hi ci ve maw. Nupite i phatuam ngaihna, nute i itna pen amah in ah tua a tanu gel pen zong mun muanhuai ah a pai khit hangin ah a tanu dangte na na phawk lai e maw. A tua teng pen amah i matih seik ah nunghei kei un a cih hangin ah a tua teng mahmah hauhna bek tham lo in ah tua a nusiat ahi a tu a ta teng tua hangin ah amah pen na na nunghei kha hi ci ve maw. Tua zah in ah a phatuam ngai nute hi cih maw, tuni in ah a thak in ah hong gen nuam ing. Ka le a thumna ah Rebekah, Rebekah pen Isaac i zi hi in ah nau a pai ciangin ah nau a pengpa in ah Pasian in ah bang ciang a u zaw in ah a nau zaw na sem ding hi cih pen upna tak tawh amah in ah na na sang a, Jacob le Esau hong suah ciangin ah tua lungsim pen hong nei ta hi. A pa in ah bang ciam cih leh, ka ta aw, a u zaw kiangah tu in ah thupha kong piak theih nadingin ah gam sungah sa va beng inla, tua a lim penpen in ah bawl in ah tua khit ciangin ah an hong nesak in, tua hi leh thupha kong pia ding hi ci in ah a vaikhak pen Rebekah in ah na za za a, Pasian i gelsa teng amah in ah a lungsim a om ahih manin ah Esau gam sungah a pai kal in ah amah in ah a nau zaw ahi Jacob kiangah, na upa tua bangin ah na pa in ah vaikhak hi, tua manin ah a manlang in ah nang zong tuu go inla, tua tuu puan silh inla, tuu vun silh inla, a meh ding lim pen in ah bawl inla maw, na u Esau bangin ah va ngen in, thupha va ngen in ci. A nau zaw in ah, Jacob in ah, nu aw, tua bang ci mawk leng, ka pa in hong thei leh maw, hong thei leh hong hamsiat leh thupha ngah cih than ah hong hamsiat leh kei bang ci mawk ding ka hiam, pa i hamsiatna ngah ding ken tua thuak ngam lo hing a cih ciangin ah maw, hih takah Piancil a lian 27 a neu 13 ah bang ciam cih leh, ka tapa aw, na hamsiatna, hih hamsiatna a tung ding khempeuh kei tungah hong tung ta hen ci in ah maw, Rebekah in ah Jacob adingin ah tua zah in ah amah khan hi. Jacob i nopsak nadingin ah tua bangin ah amah in ah amah khan hi. Ute naute, nute i itna hih tengah zong bangzah takin a lian hiam? A pa in ah lungkim lo in ah, sorry, Jacob a hamsiat ding hi zenzen leh tua pen Rebekah in ah a na ngah ding hi mawk hi. Hamsiat leh hiam cih pen zong Lai Siangtho sungah bel om kei in ah, ahi hangin ah tua ngaihsutna a piakna hangin ah a unau kikal ah buaina om a, tua khit ciangin ah a nu in ah bang ci hiam cih leh a manlang in ah nang na u in ah thah ding zah dongin ah hong mudah ahih manin ah, Haran gam ah ahi na pu Laban kiangah va tai in ci-in ah tua bangin ah a cian pia in ah taisak hi. Amah in ah tua a tapa in ah thupha ngah nadingin ah amah khan in ah a nuntakna kham in ah amah in ah a piak khit ciangin ah a taktakin ah ci leng hamsiat zah dong mah in ah a sih mateng Jacob pen mu nawn lo hi. Maw, Jacob le a nu pen kimu nawn lo hi. Kum bangzah hiam khit ciangin ah hong ciah ciang a nu na na bei khin ahih manin ah mu nawn lo hi. Nute itna bangzah takin a lian hiam mate. Nute i cih pen itna tampi a neite hi a, tu laitakin ah hong pai hi taka nute khempeuh maw, tua i gente pen an itna a lian nei zaw hi lo. Tu laitaka nute in ah i sunga a om itna, tua itna bang a kinei tek ahi ve maw, a kinei tek. Ahi hangin ah tua itna sung panin ah tua na neih lam khat veivei ciangin ah a kithei lo om e maw, a kithei lo om. Bang hang hiam cih leh en tua bang haksatna tuak lo i hih manin ah a kithei lo ahi ve. Ahi hangin ah a kihuam hi maw. Nu khat i hih nadingin ah a baih hi dek lo maw ve. Nungak khat pen nu khat ahih nadingin ah a gilthep dingdeng khat pen hong puak semsem, kha guk khit, kha guk khit te bang pen hong gol semsem lai maw ve. Tua zah, tuate nausuahna, nausuahna i cih pen bang hiam cih leh hih natna, nasakna i tehnate ah maw. Nausuahna pen zato a pai leng pen gentehna i natna bang pen, na natna pen tua nambat 10 ciang pen a na mahmah in a ngaihsun leng, tua na natna pen nambat bangzah hi ding hiam cih dan khawng a kidong thei ve maw. Ina natna tehna om ve, nasakna pen. Ina nausuah gimna pen guai, sihna sang zong na zaw ci mai hi pawlkhat ten maw. Sihna sang, sihna pen bangmah kiphawk lo, ahi hangin ah sihna sanga na zaw maw. Naupai pen bang hiam cih leh ei khangluite in ah thaltang pai. Mate, tua i sunga tua zah haksatna tampi tak bek tham lo a suah khit ciangin ah nawitui tawh maw, kum bangzah hiam khat vak in ah a sun a zan ah a kem nute sung panin ah hih itna pen luang taktak hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang, nute itna maw. Ka le, tua khit ciangin ah Hannah, guai Hannah thu i et ciangin ah hih tengah ka gen theih zel ahi maw, ka phawk mahmah in ah bang hiam cih leh amah in ah lungsim khempeuh tawh ta ngen a, Topa in ah pia takpi hi. Topa in ah pia takpi a, a kamciamna pen amah in ah Topa tungah tangtungsak kik hi. Tuni in ah i tate, Topa aw, nong piak a leh ka tua cih ding hi, ka tua cih ding hi ci a mate, tua i kamciam a om a leh zong i tangtunsak nading pen hih Hannah i nuntakna kilang hi maw. Bang hang hiam cih leh tate i cih pen i hanciamna tawh i ngah hi lo a, Pasian in hong piak hi. Tua tak panin ah amah Pasian in ah thupha pia in ah Samuel hong suak hi. Samuel hong suak in ah lungdam mahmah in ah Samuel pen, Topa aw, tapa nong piak a leh nangma nasem dingin ah kong ap kik ding hi ci in ah, tuni in ah amah in ah a kamciam pen hong picingsak in ah kum 3 a phak ciangin ah ci ve maw, kum 3 a phak ciangin ah amah in ah siampi kiangah biakbuk ah pai in ah Pasian nasep maw, kipansak hi ci Samuel pen maw. Guai, tu laitakin ah hih takah Samuel nu i om na. Samuel nu, Samuel maw, i phawk ding i tate Pasian kiangah ap ni maw. Samuel pen Pasian kiangah a nu in ah ap ngiat in ah maw, tua bangin ah ahih ciangin ah picing hi. Guai, ap bek hi lo, hih tengah kei ka thangah mahmahna bang hiam cih leh prophet, hih takah maw, tuanpupa le kamsangpa lai, kamsangte lai gelhna maw, kamsangnu i lai gelhna i laimai 752, sapaih nihna bang ci hiam cih leh Hannah in ah kum sima khatvei ta bek tua biakbuk ah va pai in ah a tapa va mu e maw, va mu in ah tua takah aman a nek ding a kisam, a puansilh ding a kisam pen va pia zel ahi ve. Tua laitakah bang ci hiam cih leh amau tua ei puansilh dan hi lo, puan tual ahi ve. Naupangte ama saihkhom dinga puan tual a, tua pen ei a kigan ahi ve. Mate, a kigan hi in ah tua pen ei lamte, hih takah nupite in tampite in thei ding ei ve maw, a ina siam tawh a kigan hi na. Hih takah bang hiam cih leh, Hannah in ah tua a tapa puan ding pen ci, a gat sim in ah maw, a khau pen hih tengah khatvei pai in ah tua a khet ciangin ah thu ngen. Tua khit ciangin ah hih tengah a khau pen hih lam pan a paisak leuleu in ah a khet kik teh thu ngen. Guai, tua puan a zawh ciang thu bangzah a tapa a dingah ngen ding a hiam? I ngaihsun kha ngei hiam? I tate a dingin ah bangzah ngen ngei i hiam? Mate. Tuni-in ah nu le pate in ah i tate a dingin ah thunget ding kisam mahmah hi ci maw, tuni-in ah hong gen nuam ing. Tua thungetna bang hiam cih leh amah in ah ci, leitung hauhna letnate ngen lo in ah, amah in ah bang ci hiam cih leh vantung lam panin ah a manpha mahmah zaw a ngah nading le mite mai le Pasian maipha a ngah nadingin ah amah in ah thu ngetsak hi ci. Leitung hauhna ka tapa pen tua suaksak in, tua suaksak in cih sangin ah vantung thuphate a ngah theih nading, ama nasepna le Pasian a lungkimsak nadingin ah tua bangin ah a siam gat kawm in ah maw, a siam phei ci mai ni maw, a siam phei a khau a khut kawm in ah, a gat kawm in ah tua pen thu ngen den hi ci ve. Tua manin ah tua thungetna in ah maw, tuni-in ah ama i nuntakna hong kilang mahmah in ah Samuel pen siampi masa pen le Pasian lungtuak, Pasian i zat mahmah siampi hi ci maw, tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Tua ciangin ah, tu-in ah tam i theih khol loh maw, i a thupi mahmah. Bang hiam cih leh John Mark i nu ahi Mary. Lai Siangtho sungah Mary pen mi sagih om ci. A kan ciangah maw, mi sagih om, gentehna Mary Magdalene, mate, Jesu nu, a tuamtuam mi sagih lak pana hih takah John Mark te i maw, John Mark i nu Mary, tua i thu pen tawmkhat sin ni maw. Ina, John Mark i nu Mary pen, amah pen mihau pana hong pai, hong khangkhia hi in ah, zong nei, ci mai ni maw, inn le lo zong a kisam nei. Ahi hang a tapa a dinga ngimna lianpi a nei tua nupi hi ci. Amah in ah bang ci hiam cih leh thunget hat mahmah a ci. Thunget hat mahmah in ah, tua khit ciangin ah, amah in ah bang hiam cih leh a inn pen maw, hiah, Sawltak a lian 12, a neu 12na ah, amah in ah a inn pen thungetna ding, mite kikhopna, mite bukkhop nadingin ah pia ngiat hi ci ve. Maw, pia ngiat. Tua Peter le maw, Peter te kimat lai in ah bang ci hiam cih leh amaute in ah thu ngetsak e. Thu ngetsak in ah tua pen John Mark te inn ah ahi ve. Thu ngetsak in ah tua laitak a Peter te a dingin ah thu a ngetsak laitakin ah kong hong kikiu a, tua khit ciangin ah Rhoda nungak no in ah hong hong ahi ve mate. Ahi na, tuate Peter hi a cih ciang, hi lo, hi kei inteh, vantung mi a hiam, a kineih tawm hi inteh ci, hi mah hi ci-in ah tua bangin ah lamdang takin ah om a maw. Tua Peter maw, paina ahi tua inn pen John Mark te inn hi ci. A nu in ah thunget hat in ah, amah in ah, a inn pen ahi zongin ah, gospel ahi zongin ah, Pasian mite a dingin ah na khempeuh pia phal a, bek tham lo in ah, tua tak panin ah, Sawltak a lian 12, a neu 15 i et ciangin ah maw, tua takah Peter te in ah maw, Peter te, Paul te in ah John Mark pen Jerusalem lamah tonpih uh hi ci ve maw, tonpih. Pasian mite tawh kikhawlsak hi ci ve maw, Pasian mite tawh kikhawlsak. Ama i ngimna bang hiam maw, Pasian mite tawh kikhawlsak in ah, tua bangin ah a tapa a dingin ah ngaihsutna lianpi nei hi. Ute naute, tuni-in ah i tate Pasian nasem ding ahi zongin ah, Pasian mi ding i deih a leh zong maw, tua zah a lungsim kipiakkhiatna, i inn i lo ahi zongin ah, i neihsa ahi zongin ah, piakkhiatna tungtawnin ahi zongin ah, Topa in ah lampi pen hong bawlsak toto ding hi ci maw. Tua khit ciangin ah amah pen kipia mahmah in ah, hih takah John Mark pen tun gospel pai ding hi ta, tua takah Barnabas, Paul le Barnabas te in ah, gospel pai ding hi ta. Tua laitakah Silas le John Mark pen tonpih ding. Tua pen John Mark in ah a khualzinna gospel a paina vua mun khat pana zui nawn lo in ah ciahsan ci ve. Ciahsan in ah tua pen Paul a lungkim pha lo e. Maw, Paul a lungkim pha lo in ah, John Mark pen a tawpna dong hong zui lo ahih manin ah i gospel paina hih i trip na maw, missionary paina paipih kei ni ci. Amah pen thanem in ah lampi ah hong buaisak ding hi a cih ciangin ah Barnabas in ah hi lo hi, amah thanem ahih hangin ah maw, amah thanem ahih, amah zong pantah kawm in ah paipih ding hi hang ci. Khat in tonpih ding ci, khat in tonpih lo ding ci, nial cihtakin ah kinial in ah tua tak pan ah hong kikhen hi a ve maw. Hong kikhen in ah Barnabas le, Barnabas ah, tua na deih kei a leh ken Mark tonpih ning ei ci. Tua khit ciangin ah Paul in ah Silas tonpihna amau pen missionary pen kikhen e maw. A thu kituak lo in ah kikhen. Ahi hangin ah Topa in ah ompih tuak in ah missionary Topa in ompih tuak a, Barnabas in ah Mark pen na na pantah toto in ah mi picing khat suak in ah maw. Hih takah Timothy nihna a lian 4 a neu 11 ah bang ci hiam cih leh, nong pai ciangin ah ci ve maw. Simpak ni aw, hih takah. Timothy nihna a lian 4 a neu 11 ah bang ci hiam cih leh, Luke bek kei kiangah om lai hi. Nong pai ciangin Mark hong zawn inla hong tonpih in. Amah in ka nasepna ah phatuam mahmah hi ci ve. Mark in maw, ka nasepna ah phatuam mahmah hi. Bang hiam cih leh Pasian a dingin ah amah pen a kimang mahmah khat hi ci. Ute naute, tua John Mark i cih pen kua dang hi peuhmah lo in ah gospel lungdamna thu Mark laibu a gelh maw, Marku laibu a gelh tua John Mark ahi ve. A nu in ah ama ding deihsak in ah a innte phaltakin ah maw, pia a, Pasian nasem Peter-te, Paul-te zuisak in ah missionary ahi zongin ah tuamtuam semsak in ah hihte khempeuh pen a nu i thapiakna hi cih maw, tuni-in ah a thakin ah gen nuam hang. Amah in ah Pasian mi it in ah maw, a nu ahi Mary in ah Pasian mi it in ah a neihsate zangsak in ah Pasian mite zuisak in ah picin suahsak hi ci maw. Tua in ah nu hoih i ciaptehna maw, tua kilang hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah Thuciam Thak ah a ettehhuai mahmah ahi Kanaan numei en lai ni aw. Kanaan numei pen, Kanaan numei nu pen guai, hih dan a i ngaihsut ciangin ah amah pen Kanaan numei i cih ciangin ah Judah mi hi lo ahi ve maw. Minam dang hi in ah a tanu pen dawivei, cina lua, buai mahmah, a cih nading thei lo ahih manin ah maw, guai, i tate a dam loh ciang a buai ciangin ah nu le pate kua buai zaw a le, nu le pate kua buai zaw a le, i tate a dam loh a ci khawng a satte khat veivei papite bel kinak daldal thei e maw, nupite bel ihmu thei lo, tua bel i theihsa hi ve maw. Ahi hang a tate gim lo sam lo hi ding hi ve mate, a gim mahmahte bel ihmut loh om kei sam mate, ihmut om kei sam mate. Ina, ahi ciang khat bel om e, ina, ahi hang nute pen lungkham ahi ve maw, nute lungkham mahmah ci mai ni. Hih takah Mate a lian 15 a neu 22na i et ciangin ah a tanu pen gim mahmah, dawi bawlsiatna ahih teh a, tua pen koi tekah pai ding a hiam cih pen ngaihsun in ah Jesu kiangah va pai hi. Jesu kiangah a va pai ciangin ah, a et uh ciangin ah amah pen Canaanite, mate, Canaan mi, minam dang hi lai, mi tuambawl hi lai, Jesu kiangah ka tanu hong damsak in, awng awng, Jesu in ah kin bawl lo lai. Tua khit ciangin ah a nungzuite in ah, Topa aw, hih nu bang hawlkhia mai ding i hiam? Bangci ding hiam a cih teh amah pen maw, amah pen lungkia het lo in ah thum cihtak a thum, thum cihtak a thum ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, aw, tua bang hi ding maw le, tate nek ding an uite pia zawzen ding ka hiam ci a na na dawng ahi ve maw. Topa aw, ka tanu gim lua, dawi in bawlsia, gim lo hi, hehpihna tawh hong damsak in a ci ciangin ah, tate nek ding ui pia ding ka hiam? Ka tate Judahte adingin ah hong pai hing maw. Tua pen hih an pen maw, damsakna, lungdamna thu pen midangte pia ding ka hiam ci-in ah ze-etna tawh tua bangin ah mate a dot ciangin ah amah pen, Topa aw, lawmlawm liang, tua banga nong bawl, mate, minam i kibang keite uh zong inah cih dana mate, thangpaih lak lo inah ui bangmah a amah zong kingaihsun. Topa aw, uite inah maw, a pute i khambal val a kia khateh neng a nuai-a bek zong pen ne thei hi lo hiam Topa aw. Hih mite thupha na piak a le a cian lai om a le zong Topa aw hong pia in cinah tua bang nang na na ngen hi. Halleluiah. Nute pen tua zah hi maw. Ka ta dam ding hi. Ka ta pen dam ngeingei ding hi. Bang ka ci ta zong inah, hong ko inah, mate, hong ta inah, hong sel ta zong inah, hih teng ken thuak ni ngei tuan, ka ta dam nak le cih zah inah, amah inah, ngaihsun inah, tua bang inah, na na ngen hi. Guai, tate bang zah, hih zah inah, i thuakna, nute i thuakna pen om hi maw? Ka tuah ngei thu khat 2015, 16 kim pan inah mate, nupi khat pen a ta dam lo inah HKL ah lum inah zato a kibawlbawl inah a mit zong siang lo, tua khit ciang inah hih danah a kiho ciang zong pen phawk pahpah lo cinah siavuanten zong a tuamtuam a sin inah tua khit ciang inah a mit khawng a sin ciang inah a mit in zong khua deih bang inah mu lo. Na pasal koi ah om a hiam? A neu lai inah bangci a hiam cihte tampi tak dong inah tua teng ken zong kamphen sak inah tua bang inah om hi uh. Tuate a mit a et ciang inah bang ci hiam cih leh hih a mit pen hoih nawn lo hi. Tua ahih man inah damdam inah hong mit ding a, a mit pen hong taw semsem ding a, hih pen lametna om lo hi ci. Tua khit ciang inah a nau zong tua dan mah a en leuleu. A nau a et ciang inah zong tua dan mah hi, kilamdang lo hi, a u tawh kibang hi, tua dan mah a ding hi ci a hong gen ciang inah ken zong bata piansak, a nu zong khasia lua. Mun khat ah kap inah tuate hong pai kik, kei zong nak thuak lua. Ahi hang inah Kanaan numeinu inah lungkia peuhmah lo inah Jesu kiangah thu na na ngen hi. Tua mah bang inah a nu in zong lungkia peuhmah lo, ka tate pen mittaw a pai ding hi lo. Topa inah mi hong bangsak ding hi, Topa in hong lampi hong bawlsak ding hi ci inah maw, upna nei a, mittaw sang khawng ka zon uh hang inah Topa lemsakna hi lo hi inteh zong kimu pah zo kei. Ahi hang inah tuni inah sang hoih mu inah, tua sang hoih a kah inah amau phak ciangah a mittaw cih lam hi lo inah Topa inah pilsak semsem inah maw, a nu i lungkiatna teng, a lungkhamna teng Topa inah tui suahsak inah maw, a kipiakkhiatna teng guak suaksak lo inah tuni inah sang hoih tak kah thei hi. Halleluiah. Nu mama hehpihna tawh ding hai lo, khutbetna tawh muak ziahziah ding hi. Maw, Iron Mother. Lungsim khauh mahmah hi maw. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni inah tua ciang a omna zong pen Topa thupha hi maw. Topa in makaih lai ding a maw, khualpi le nau nuamte zong Topa in hong ompih ding. Amaute inah lai sangte zong hong kahto ding. Tu laitak on the way ve maw, upna tawh kalsuan ding, en zong thu ngetsak ding. Topa in hong kalsuanpih ding a, Topa in hong gualzawhpih ding hi. Kanaan numei nu inah a tate adingah a lametnate musak takpi hi. Topa in hong musak ding hi. Halleluiah. Topa i ompihna a thak inah mu to zel hang a, na nuntakna ka nuntakna ahi zong inah tuni inah Pasian inah hong makaih to zel hi ci maw. Tuni inah a thak inah hong gen nuam ing. Tu laitaka dena nu mama ni tuahkhakte i et ciang inah Pasian a theih loh khat zong om lo a, tua mah bang inah hih taka nu hong paite khempeuh zong amau bang inah na tuak kei zong inah haksatna i tuah khat tek pen Topa inah hong zawhpih ding hi. Amau bang inah tuak lete zong pen Pasian tawh ahi a leh na khempeuh Topa in hong zosak ding a, nute pen a thanem pen le a thakhauh pen hi. Guai, i nupa kikal ah zong khat veivei haksatna om ciang inah maw, ei sang i zite lungkia hak zaw hi. Amau duai zaw, a thanem zaw, a bat hang inah thakhauh zaw. Bang hang hiam cih leh amau nute ven. Halleluiah. Nute i cih pen a songpi ngei lo maw. Topa tawh i pankhopna kha leh Topa in hong gualzawhpih ding ci a mate, a give up ngei lo nute hi ci maw. Tuni inah a thak inah hong kilangsak mahmah hi. Tua khit ciang inah tuni a tawpna ah a tawpna ah i et ding in ah Timote i nu maw, Timote i nu. Lukas, Timote i nu kua le? Siamah Seni. Hi bilbel mahmah te. Lukas in thei mahmah maw. A hiang Lai Siangtho sung ai ve i gen nop pen maw. Siamah Seni pen nang nu zong hi mate. Nu, aman nu nih nei e maw. Nu nih nei in ah Topa thupha. Kamsia kampha maw tu. Ka le tuni in ah Timote i nu pen kua hiam cih leh Eunice hi in ah, Timote i nu i nu pen Lois maw, amau pen Judah minam hi. In ah amau hun lai-ah zong pen kiomkhawm ngeingai mah in ah a pasal pen Greek te e. Greek i cih pen amau Khristian hi lo cihna hi ve maw, Khristian hi lo in ah Timote i pa pen Khristian hi lo kha ding, minam dang hi ding ahi ve, Judah maw, Judah mi hi lo cihna ahi ve. Ahi hangin ah maw, hi takah a lamdang mahmah, Timote pen a etteh tak mahmah pastor suak e. Pastor zong pen ko dan a upat khitte pastor suak hi lo in ah, a khangno lai pan a Paul in pantahto, pantahto in ah tua tak pan a pastor suak ahi ve maw, pastor suak. Timote nihna a lian 1 a neu 5 bang ci hiam cih leh, Timote sungah maw, tua takah bang ci hiam cih leh, Timote kiangah Paul i laikhakna, nang sungah upna maan a om lam ka thei hi. Tua upna pen na pi Lois le na nu Eunice te in a neih maw, a neih mah hi a, nang zong tua bang upna mah, upna na neih lam ka thei hi. Timote i nu ahi Eunice le a pi ahi Lois te in ah Timote pen na na pantah ahi ve maw, na na pantah in ah Pasian thu na na hilh. A pa upna zui lo ding in ah Pasian thu hilh in ah phatuam ngai taka maw, hilh in ah bek tham lo in ah Paul khut nuai-ah khangsak in ah Paul nungzuisak ahih manin ah amah pen maw, pastor picing mahmah suak hi. Ute naute, tuni in ah biakna dangte tawh kiteng kei ni, kigen thei kei maw, teng kei leng a hoih i cih hangin ah itna i cih pen maw, love is blind. Khat veivei te itna i cih pen mittaw hi ve. Ahi thei a hoih penpen, i biakna kibatpih hi ding in ah, i minam kibatpih hi ding, a nuam a hoih penpen ahi ve maw. I biak, tua khit ciangin ah i minam a kibatpih kei a leh zong i biakna kibang bek leh maw. Ahih kei a leh i biakna a kibat kei a leh zong i minam kibang bek leh cih bangin ah om toto a. Minam dang ahi zongin ah biakna dang pasal i nei a, ahih a leh zong pen i tate pen i pilsiam ding kisam hi maw. Hi takah Eunice le Lois te in ah bang ci hiam cih leh amau nuta in ah Timote pen Pasian huang sungah maw, Lai Siangtho hilh in ah tua bangin ah hoih taka a pattahna tungtawn ah picing hi. Pawlpi dang upna dangte ahi zongin ah i neih ciang ahi zongin ah ei tak, ei kiangah thakhat in ah kai ni ci kei hang maw. Ahi hangin ah Seven Day upna cih lam hi lo in ah Lai Siangtho in tua ci hi i cih mah bangin ah tua Lai Siangtho thu tawh hoih taka pantah a maw, pilsiam taka i pantah ding pen tua thupi hi i tate maw, i tate, i pasalte thungetna zong nei ni mate. I zawh hun zong om inteh, ahi hangin ah i tate pen i focus mahmah ding kisam hi. Biakna huang sungah deihtakin ah khangtosak leng maw. Tuni-in ah hi takah hong pai tate, hih i tanaute pen nu le pa Adventist ahi zong om, ahi lote zong pen nih le khat ka thuzak ciangin ah kei Seven Day bek ka nuamsa ing a ci tam peuhmah mate. Sang khawng pan ahi zongin ah hihte in ah Timote neu lai a kipantah dan mah in ah ei i upna huang sungah i pattahna tungtawn in ah maw, tua bangin ah hong om hi a. Timote i nuntakna en leng pen ama nungah upna a khauh mahmah hi, a nu le a pite a omna tungtawn in ah amah pen mi picing suak hi. Tua mah bangin ah ute naute, tuni in ah i tate thuhilhnate ah eite in ah pilvang mahmah ni. Upna kip, Adventist upna ahi zongin ah tuni in ah a nei khin hi a leh i tate tua pen i piak ding hi a. A nei nai lo a om a leh zong tua eite in ah neisak in ah maw, upna sungah kiptaka a dinna dingin ah eite in ah tuni in ah pahtawi, pantah ding hi hang. Hih pen nu le pate i tavuan hi a. Tu laitakin ah eite in ah tua hih kei hang cih hi peuhmah lo in ah, Maw, a kisapna tua ka gente a thakin ah nute in ah lungngai unla. Tate itna tampi tak pen no a neisa hi ve. Maw, a hiang a munah eite in ah hangtaka i zat a Pasian deihna tawh i kalsuanpih ding pen tuni in ah a thakin ah phawk ni. Tulaitaka nute khempeuh in ah, itna kicing tate adingin ah nei hang. I nuntakna a kisapna zong pia ngam phial ni. Mate, i neih le i lamteng zong pia ngam ni. I tate pen bang hiam cihleh i thupha hi maw, i thupha lian penpen hi. Tena hi takah welcome signboard ah bang ciam cihleh Mothers, you are a mother of the world. Mate, you are a mother of the world, but you are a mother of a family here. At the family of the world. Aina, a world of the family. Na, note pen, mate, bang hiam cihleh hi takah nute i cih pen bang hiam cihleh ka teikikna, leitung adingin ah nu khat na hi uh a. Hih leitung bup adingin ah tua laitaka nute pen nu khat hi lel na hi ve, nu khat, mate, nu khat ciat hi lel a. Ahi hangin ah innkuan adingin ah no pen ka leitung uh na hi uh hi. Bangzah in ah manpha i hiam nute? Mi muhna ah no pen nu khat hi lel a, ahi hangin ah i innkuan, i innkuan tek adingin ah no pen ka leitung uh na hi uh hi. Bangzah takin ah thupi a hiam maw? I tate hong ciah e maw? I tate hong ciah in ah nu le pa, pa bang ciam cihleh hong lut lian in ah bang ciam, ka nu e, mate, ka nu e, manpha lua kisa. Pa om gige zong pen pa ka nu e hi lai e ve maw? Nute cih pen leitung, i leitung ahi ve maw? Innkuan adingin ah i leitung hi. Tua ahih manin ah manpha mahmah hi. Bang hang hiam cihleh nute i itna pen lian mahmah a. Ahi hang tuate pen hong pong mawkmawk hi lo in ah nute Pasian in a piak ahi tua i nuntakna, i sung panin ah hong suak haksatna teng tawh eite in ah tua i piankhiatsakna tua maw? Tua tungtawn in ah nute itna pen damdam in ah hong khang in ah leitung mi kuama i teh theih loh tua nute itna pen a thakin ah hong kilangsak hi. Khai le a tawpna lam pai ni aw leh. A tawpna lamah Lai Siangtho in ah guai a zat Pata Kha Siangtho i theihna. Pata Kha Siangtho aina. Father, Son, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Aina, Pata Kha Siangtho. Pata Kha Siangtho pen, Pa le Ta pen, Pata takpi maw? Ahina, Seventh Day Adventist te in ah Pata Kha Siangtho pen a kibang ahi ve. A lian pen ci om lo. Amaute pen thumgawm Pasian hi a, pum khat hi. Maw? Pa pen lian zaw tuan lo, Ta zong neu zaw tuan lo. A kikim hi ci ve. Bang hang hiam cihleh hih thumgawm Pasian pen mihingte i telna pum khat a nai penpen a pum khat a i tel theih nadingin ah Pa le Ta a hong gente hi ve. Maw, Pa le Ta a hong gente. Ahi hang a leitung ah i leh Pa le Ta kilem lo tampi tak om e maw? Ahi a tamzaw kilem in ah kipum khat ahih teh Pa le Ta a hong kigente. Ute naute tuni in ah kitenna om ciangin ah kitenna zong pen leitung a i zat tua kitenna pen a taktakin a ci leng vantung a i zat ding tua lim hi e. Maw, nang le kei pen a mo hi hang a, a mopa ding pen Jesu, tua hun ciangin ah tua mopawi pen hih taka mopawi lim la a mate, a taktak pen vantung a zang lai ding hi hang. Tua bek tham lo tuni in ah a tawpna kong gen nop in ah bang hiam cihleh nu i itna, pa i itna pen thuk mahmah in ah lian mahmah hi. I nute itna lian ei maw? I nute itna lian ei, ngaihsun kik vo. Maw, i nute i itna lian mahmah. Ahi hangin ah tua nute i itna pen bang hiam cihleh Pasian in ah ama mite it bangzah takin ah it hiam cih pen maw, a thukzia lah nadingin ah nute itna hih zah in ah hong liansak hi. A telsiam le Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Nute itna pen bang hiam cihleh khansuahna, lungduai taka maw, pantahnate, kipiakkhiatnate, cihtaknate maw, na thuakna a tuamtuam tuate kigawmkhawm a nute itna lian a kici ve maw. Ahi hangin ah ute naute, lian mahmah a tua sanga itna lianzaw om lai hi. Itna lianzaw om lai hi maw. Huai Tua nute itna in ah bang itna hong kilangsak hiam cih maw, tuni-in ah a thakin ah Lai Siangtho sim ni aw. Kai le, Isaiah a lian 66 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, a nu in a tate a hehnep bangin keimah in note kong hehnem ding hi. Tua ciangin Jerusalem ah note hong kihehnem ding hi, a ci hi, ci. Maw, a nu in a tate a hehnep bangin keimah in note kong hehnem ding hi. A nu in a tate a hehnem, nu in a tate hehnem. A taktak a i kah ciang maw, kuan hong khem le hong hehnem le kitawp pen hiam cih leh i nute ve maw, kilungkim zaw hamtang. Tua pen bang hiam cih leh hun khat ciangin ah i Pasian in ah a tate hong hehnem ding, tua tungtawn in ah eite in ah i lak hi a maw. Kai le tua ciang hi leh bel Pasian i hong itna le ei nu le nute i itna kibang ci lai ni aw. Ahi hangin ah hi takah lai khat sim lai ni leh Isaiah a lian 49 a neu 15-na maw. Isaiah a lian 49 a neu 15-na bang ci hiam cih leh, Topa in nupi khat in ama nawi a teep lai a tangek mangngilh thei ding ahi hiam? Ama gil sung pana a piang tapa tungah lainatna nei lo thei ding ahi hiam? A taktakin amaute in a mangngilh kha thei ding uh a maw. Ahi zongin ken ka hih leh nang kong mangngilh ngei kei ding hi. Halleluiah. Nute maw, nute in ah a ang sungah a nawi teep lai tate a taktakah a tamzaw a mangngilh lo e maw. Nai 20 le nai 4 ah pen nai bangzah, nai 1 nai 2 i mangngilh hiam maw te. Ahi na, kiphawk den tawntung zaw ding ahi ve. Ahi hangin ah mangngilh thei hi ci lai maw, mangngilh thei hi. Neu lai in ah bang ci hiam cih leh hih 75, 80 kim a pianthakna ah maw te, tua a kigen thei Lamka lam a nupi khat ci se ve. A ta it lua ci, a ta it lua in ah it zuai sa lua in amah in ah tua pen lawn in a man zel hi ci ve. A nak it dan pen maw. Ahi hangin ah khatvei a lot ta le ci. Khatvei a lot ta le, a lot laitakah a nik kia ci. A nik kia ih te a, amah zong zum lua in ah a nik pen man in ah maw, a taktak a a tei a deihtel ding om tai ve. A zumselna maw, a ta maw, a ngaihsutna a hong masa pen a nik ahih teh a nik a mat ciangah a ta man man nawn lo, a ta pen lei a kia in ah si hi ci ve. Aman a ta sangah ama zumna pen, mate, ama zumna pen a na khual zaw hi ve, theih loh kal a maw. Mihing i cih pen, mihing khat le khat, nu le ta kikal a ki-itna pen tua ciang bang hi thei lai a. Ahi hangin ah Topa in ah ka mi Israel-te ka mangngilh kei hi ci. Halleluiah. Tua manin ah ute naute, tuni in ah nute i itna bangzah lian hiam cih tuni in ah i genna mate. Nute pen khat veiveite hong itna zong haivai phial hong kipiakkhiatna mate. Hi lo lia, hi kei lo ve aw i cih zong om. Ahi hangin ah tuate itna hi a, a itna uh lian mahmah a, ahi hangin ah tua itna in ah Pasian in ah nang le kei itna a letna pen hong kilatsakna hi a, nute itna sangin ah i Pasian hong itna pen lianzaw hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk lai ni. Tua khit ciangin ah, kala Jeremiah, kala a lian 3 a neu 22 ah sim lai ni maw, a tawpna aw, na na ngak tentan vo. Kala a lian 3 a neu 22 ah bang ci hiam cih leh, i Topa itna kip bei ngei lo a, ama hehpihna in bei hun nei lo ahih manin i beimang kei hi. Tuate zingsang simin thaksuak hi. Na thumaanna lian hi. Ute naute, i Pasian itna bei hun nei lo. Aw, i Pasian itna bei hun nei lo, a hehpihnate bei hun nei lo in ah zingsang nisuak bangin ah thaksuak den hi. Halleluiah. Tua manin ah i Pasian i hong itna pen tua zah a thaksuak den hi. I nute itna lian mahmah a, khat veivei zong kikhelna om inteh, sang mahmah a, ahi hangin ah tua sangin ah maw, i Pa Pasian in hong itna lianzaw a, i nute itna a let mahmah a Topa in hong bawl pen bang hang hiam cih leh i Pasian itna i phawk nading hi ci tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. A za ngai a tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat nei ni aw. Pai le thungen ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Tuni-in ah nute khempeuh ka pahtawi uh hi. Nute itna a thukziate Topa Pasian aw ka gen uh a, hih nute itna in ah Topa nangmah itna a thakin ah hong phawksak a, nangmah kiangah Topa Pasian aw a zuan na tanote ka hih nang uh leh, tuni-in ah Topa Pasian leitunga ka muh theih uh ka nute Topa Pasian it siam le pahtawi siam a, tua tungtawn panin ah nangmah itna thak suak to a Topa, tuni-a hong pai na tanote khempeuh in ah Topa, na itna sungah tuisuak in ah nangmah adingin ah a thakin ah ka nuntakna ka pum ka kha uh Topa a kipuahpha thei dingin ah thupha nong piak nang Jesu min tawh lungdam ko kawmin na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Hunte chairman-te tungah ap kik ni. Zak nop hia? Zak nop mate guai, kicing mahmah hi. Nute itna i kum cin khit ciang khawng damdam a kitel khin panpan e. Ka nu'n bang ci hiam cih leh, no na kinupisak, na kipapisak mahmah uh hangin ah ko adingin naupang lai hi teh, no na tate na hawmthawh na it mah bangin ko zong hong tuaci bawl lai, hong tuaci ngaihsut lai hi, hong ci a nung mahmah zong. Aw, ahi mah dei ve maw ci, nute i kum cin khit khawng ciang kitel panpan e. Tua zong i siapa'n kicing zaw in gen ahih manin ah i siapa tungah lungdam mahmah hang. A phazaw thupha i siapa le a za mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Siapa'n i bulletin nunga a at khat a thupi lak panin ka teel tuam khat tawm khat sim pak ning aw. Abraham Lincoln in ci, nupi biakna lam hahkat mahmah innkuan sung panin tate migilo le migenthei a suah lam ka thei nai kei hi ci ci. Nupi biakna lam hahkat mahmah innkuan sung panin tate migilo le migenthei a suah lam ka thei nai kei hi ci ci. Tua ciang nu le pa dingah bangzah takin kikhop hanciam huai hiam, kikhop thupi hiam cih i khaici tuh nang kizom toto ding cih nu le pa zong a phawk toto suak ni. Tunah thuzaksakna tawmkhat hong nei ning. Tuni i biak Pasian adinga i khenkhiat sumpi ahi Sabbath School hun a i sumpi 388. Sun hunpi a i sumpi ahih leh 578. Seh 10 suah seh khat, 18468. 18468. Lungdam sumpi 100. Dorcas lawmbawm 60. Pawl lutna 20. Lesen man 255. A vekpi gawm 19869. 19869 hi. A khia mimal kim i biak Pasian in a phazaw thupha hong pia ta hen, cidamna ludamna hong pia ta hen. Tunah dama mai nipi zat theih le mai kal hun sehna hong zasak lai ning. Chairman dingin ah hun, chairman sepsak dingin ah, mai nipi ciangin ah chairman sepsak dingin ah Tang Ke Lianpi. Khukdin thungetna hong neihsak dingin ah Elder Zam Khan Lam Pa Lam hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Thua Lian Thang, Sia Thang Khek hi ding hi. Hanthotna hong neihsak dingin ah Sia Cin Sian Muang, MG Muang hi ding hi. Lamakai Pa Do Lun Mung a zang thei kim ciat din Topa'n thupha hong pia ta hen. Den ciangin ah vuai hun pen nuamtak zang ding hang a, Mother's Day tawh zekin ah khangnote'n hoihtak makaih ding hi, vuai hun. Tua khit tak ciangin ah tukal sung ci ni, mai kal humsel inn kikhop zaksakna hong nei ning. Inn kikhop pen Sanui humsel pen om lo ding, Maluli humsel pen Pa Cinte inn hi ding hi. Sili Kuching pen Nu Huai Cingte inn hi ding hi. Setapak pen Nu Kim Nute inn hi ding hi. A vekpi in nitak nai 8 in kipan ding a, i omna ciat pan a nai penpen, a lem penpen ah i paizawh nadingin Topan thupha hong pia ta hen. Tunah hih banga nuamtaka i kikhop theih nading, i tut theih, i om theih nadingin biakinn puahsak ahi zongin media-te pang suansak, i tutphah gualhsak, tanu sem a kuamah ciat tungah pawlpi aitangin lungdamna thupha hong ko. Na suh, na gim, na tawlna khempeuh biak Pasian in a hoihzaw phazaw in hong thuk ding a, ki-itna, kilemna pawlpi sung le note tungah i biak Pasian in thupha hong pia ding hi. Lungdam mahmah hang. Tunah lamakaite in ah hun khak nadingin ah ZBC 132 hong hihsak ding, hong sak, hong makaih ding a, tua khit ciangin ah i siapa i thupha piakna tawh sun hunpi a mansak hi ni. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zawh hi lo. Ka nuntak tawntung nang in ah, nakpi dana Pasian kiang hong thumsak Topa, amah sung ka lungnopna, amah si hang hong piak thupha, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zawh hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungdamna, launa kihel lo tawldamna, amah hang lametna pha, kam a gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Hong itna kam gen zawh hi lo, gen zawh hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zawh hi lo. Thungetna nei ni. Halleluiah, vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Hun siangtho tak mai, a bul a lai a tawp dong nangman nong zawhpih a, tuni-in ah nute thupitna, nute itna thukna le nute kipiakkhiatna a thupit ziate Topa nangman a thakin ah nong sinsak a, tuni a hong pai nute khempeuh Topa nangman hih itna le Topa kipiakkhiatnate hong neisak na hih manin ah Topa na min kong phat hi. Mailam hun ah zong Topa Pasian aw, nute khempeuh nangman thupha pia in ah pawlpi adingin ah Topa lianpi Topa nangman hong suaksak a, amaute sung panin ah hong piang ahi tanote in ah Topa, hih innsung luah khat in ah Topa na gam zaisak tanote Topa nangman hong suaksak in. Bek tham lo in ah Topa, nute itna a liat mah bangin ah Topa nangmah itna lianzaw lai a, nangmah in nong khualna a thukzawknate a thakin ah Topa Pasian aw hong phawksak a, Topa Pasian tuni in ah a thakin ah nute itna tungtawn in ah nangmah itna tuisuah in ah a thakin ah Topa kong ki-ap theihna un ah na Kha Siangtho in ah mimal kim thupha hong piaksak ta in. Tuni Sabbath ni siangtho a Topa thu ngai, Topa a bia hong pai a ta mi siangthote khempeuh tungah a tul thei lo i Pa Pasian itna, a sisan tawh hong tankhia i Topa Jesu i hong kipiakkhiatna le sun le zan a eite hong ompih hong makaih Kha Siangtho i ompihna tu le tawntungin ah eite khempeuh tungah om ta hen. Amen. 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 Guai, a na ding thungetna khat hong nei pak ni, mangngilh seisai ngei. A gelpa pen. Guai le tomno khat aw. Halleluiah, Topa lungdam ung ei. Hih hun ka man ciangin ah an ne ding hi ung. Hihte Topa Pasian a huan a sem na tanote nangman thupha hong piaksak in. A ne a dawn dingte zong Topa Pasian nangman thupha hong piaksak a, sep le bawlna khempeuh ah Topa nangmah Kha Siangtho in nong makaih toh nang le ka hun neih lai uh ahi AY hunte zong nangman nong tonpih a nong gualzawhpih nang Jesu min tawh lungdam ko kawm na hehpihna kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen.